Puilano chini Tiprasa lukurokno khuluma tei sibai yapharo. Chwng Tiprasa Thansa Hyderabad group ni wngwi tini chini bukhuk okrajwk khoroksa miya sarigo bo Hyderabad o sak hamya naijaknani phaiwi boni langma chokha. Hinkhe bongni nukhungni bororok oro tongo. Obo wngkha bini sajla okra Samol Debbarma, tei yango tongo bini sajla kusu Sopon Debbarma, tei obo wngkha borokni logi, boni logi song, tei bini bo logi song o jaga o no tongo. Hinkhe borokni family o jaga o. Hinkhe miya thwimani ulo chwng o mang kwthwino ambulance mortuary rogo toniwi tini o Tripura haste o rohornani hinwi tongmani. Haiphano chwng Tiprasa Thansa Hyderabad rok o sapta o dui tin jona je mang kwthwi, dui jona mang kwthwi rohorwi tonglaimani bagwi chini bo kisa financial problem wngkha, tei chwng borokno fully je borok nangma swk jora tei chwng aswk chubai maliya. Tei oboni yagulo tini o chwngno borokni je chini o bukhukjwkni, je bukhuk okrajwkni mang kwthwino o Hyderabad o je bono orono bini samungrok bebakno painani bagwi chwngno chuba hornai Tripura hasteni chini TTADC area ni chini MLA, chini Sir Biswajit Debbarma, Biswajit Koloi, bo chwngno chuba horkha, hinkhe tei chwng oro je logi o tongnairok jotono chini je chuktwi chwng borokno, borokni nok nukhungni bororokno chwng logi rikha. Hinkhe obono chwng belai kheno bwkha dujak tei bwkha kosto nanglaijak, chini bukhuk okrajwkno Tripura haste o rohor maya wnglaimani bagwi. Oboni bagwi ang chini Tiprasa Thansa Hyderabad songno bo chini group, chini team rokno chwng ang koinani muchungo bwskangni salobo chwng oborokno teibo agogwi chwng jahate chini bororok Hyderabad haste o thwi phano chwng mang kwthwi Tripura haste o rohor mana twi khe chwng joto pal baksa khe bwskangni salogo chwng samung tangnani bagwi chaitok lainai. Obono jotono no hambai je tini logi rwi tongphainairokno tei chwngno chuba horwi tongphainairokno jotono no belai belai khe hambai yapharo chini Tiprasa Thansa Hyderabad group ni bisingtwi. Tei tini chini oro chini group ni chairman tongo, vice chairman tongo, borok bo thaisa thainwi borok bo hambai yapharthung hinwi ang chini puila chini chairman sir no jora yapharna muchungo. Jotono no khulumung yapharo chini Tiprasa rokno tei Tripura haste tongnai ani ma phani somon tei ani se okra chakra rokno. Hingkhe chwng tini onek dukhoni bisoi chwng onek kha khamlaijak ani pi no kwlaio ani para ganani. Tini bo langma choi chwng tini bini kriya korom khaina bagwi, cremation khaina bagwi jotono oro manjak phainai rokno belai khe pai phlai hambai ma rwo. Hingkhe tai belai belai khe chini Tripura hasteo tongwi belai khe hambai ma rwo chini Biswajit Koloi sir no, chini MLA no. Hingkhe tai obo hai wngya twi, kebo obo hai khe kwchaya twi, kebo obo hai khe mane nogo rohorya twi chini je Hyderabad o tongnai rokno omo hai je kunu situation phai phuru chwng cover khaina bagwi chini Tripura hasteni je Hyderabad o tongnai rokno jotono nang koio. Chwng khub kwbangma tongwi chwng tini omo hai khe orono cremation khaina nangma bagwi belai kheno ang dukhu nangjak. Tai ani nok ganani ani pi no bo. Hingkhe ang onek oboni bagwi jotono no Hyderabad Tiprasa tongnai rok bar bar again ang haino repeat ma sao. Obo hai khe chwng tonglai kha hingkhe chwng onek no poristiti kharap wnglainai. Hingkhe chwng jotono obono tabuk nugwi sai mankha na kebo obo hai tai tang thung hinwi ang koihoro jotono no hingkhe tai Tripura hasteni jese phano hamya naijakna phainai rok Hyderabad hasteo. Borok chwngno phaina swkangno kisa information rwkhe chwng bongno teibo guide khai tamo khainai tamo khaiya satogo. Kintu obo hai information mayani bagwi miya suddenly se chwng obo khobor mano. Hingkhe suddenly diporo khobor mankha sarigo kheno expire wngkha hinwi chwng message mama bagwi chwng kunu aswk dora dukhu khe bono nai manliya ani pino. Aboni ang onek bwkha khamjak. Hingkhe hambai ang aswk kok sana thangliya chini vice chairman tongo bo tei hambai. Belai khe kha dujak chini Tipra Thansa Hyderabad ni torof theke chwng present tabuk jora twi 10-12 jona moto dead body rohor laikha. Oro bisingo chwng kwnwi wngkha dead body rohor manliya. Ang kok thai sa muchugo chini group ni joto adong songno kaisa message rw muchugo. Jotoni kisa khunju kisa kangbai jadi. Jotoni omta hai dead body ni rohorni bagwi jotoni chubachu rwlai nangnai. Tei chini Tripura hasteni wngwi Biswajit Koloi sir no ang MLA no belai khe paiphlai hambai ma rwo. Tei teisa kok tei kaisa message manai Tripura hasteni chini jara treatment khaini toi phainai rokno. Jodi nirok Hyderabad o treatment khaini phaikha hinkhe Tripura Thansa Hyderabad bai nirok kok nung twiba kwrwngwi chwng bai malai phaikha hinkhe chwng nirokno consult rwnai, chwng nirokno ja nangmani hospital o chwng boro jaga hospital kaham, boro doctor kaham, botorno chwng in total nirokno chwng nirokni loge o kwrwng tongnai. Haini bagwi ang joto Tiprasa haste tongnai rokno Hyderabad o phaiya koi swkang please chwngno kisa information rokhe belai no hambai jotono.